say he wan go kpai us o. Vera say he wan go kpai us o. He wan go kpai us o. Hey! My people, ewe, ewe, ewe o, ewe. Make una come join us cry o. Vera say he wan go kpai us o. Vera say he wan go kpai us o. She wan go kpai us o. Seven of us o. Seven of us o. She wan go kpai seven of us. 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 Hey! She use cut take come, we no fear o. She go come out with ojuju now o. Make una come to our rescue o. She say she wan kpai seven of us o. Because say we talk am for truth o. Because say we don win case o. She say she wan kpai us. I no go talk to Vera again o, make e no kpai me o. Hey, which curse she say he wan go swear? I no go talk. I pray make I no talk. We kpai on the level is on Monday. Ah. Hey, say make we no talk put o, because of us she no win the matter o. She say because of us she no win the matter o. Hey, no be court again o, she don change am to ojuju of 7 days. Ha! Make una come to my rescue o. Come to my rescue o. She wan go kpai us o, because say we win the case o. She don, at least you no dey write our madam name again. That one alone, na that one. She wan go kpai us o. Hey! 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 Please share this video. Breaking news. Update, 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 update. Hey! Update. Good afternoon, everybody. Update. Update. Oh, update. Oh. Ewe, ewe mo, ewe mo, ewe mo, ewe. Imagine, I don dey cry, never even curse me. Ha! Wallahi to lie, wallahi to lie, wallahi to lie. We don win o, e pain am o. He say na ojuju now o, no be curse again, no be court again o. It's ojuju, it's ojuju, it's ojuju. No wonder a lot of people dey comment am for my post say, ah, Vera say he wan go swear for una. No know wetin dem dey talk. I say, ah, you know say if you dey scroll video dey go, una dey see person under another video for under the video. Na say, ah, who be this? Me, I still check am. I come dey see when our madam dey threaten us. Abeg, when she wan go swear, na me I write my will. Una know wetin make me happy say dem dey update us for their juju. Dem dey tell us make we for dey write our will. He say na 7 days, and she never swear am. Abeg, my people, make una dey observe. Make una dey observe o. He say na 7 days we wan take kpai. Abeg, my children, KO family, abeg, come to my children rescue. Hey! Hey! I don dey cry for ground o, Vera, please. Vera, please o. 7 days too far. Give me 3 days. Ah, give me, just make am 3 days. 7 days too far. Make am 3 days. 3 days will be better o. 7 days too far o. 7 days, abeg. If my enemy kpai, my children no get papa, be papa, be mama. Make una carry dem o. Make una no give Vera o. Vera, if who don kpai resurrect, you wan come carry the matter. I go call you join body. Yeah, tear well by 7 days. Share this video. I go call you join body o. Itiewemu, Itiewemu, Itiewemu. You dey feel me? 7 days. Now she say she wan take do the ojuju. Make my enemy kpai, say we be seven. Two dey Germany. The two wey dey Germany. Na me and Enogie. Please share this video for me, guys. Share, share, share. We dance together. Share, share. He say na KO family own na 2 days. To KO family own na 2 days. Me, 7 days. Enogie, 7 days. Which other seven people? He say he don write our name. Ah! The papa, the mama, oh. In case I kpai, oh. But I help me take care of my children, oh. Vera, abeg, the day when you wan go swear the curse, please tell me, oh. 'Cause 7 days, just now I don complete me, I quick write my will. I no want any of my family chop my pepper, oh. Everything wey I get am for my children. If they never reach 18 years, una dey hear I don dey write will, oh. Hey, hey, hey! Vera wan kpai us. So, where my microphone? Breaking news! Dem no go court again, oh. Dem no go court again, oh. Dem no go court again, oh. Na ojuju now, oh. Seven, dem still dey see ojuju like that. Vera, abeg, that your ojuju man, please, before you kpai me. A lot of people owe me money, oh. Since dem still dey say Age BB, Age BB, please, I need the contacts. Please. All those contacts, the KO family, you know say dem dey see ojuju wey dey kpai person instantly. You no go find am. Make you take kpai Vera for accusing you say you kpai your husband. Well, man go where? Na who dey threaten person? Say person kpai her husband. And children dey to fuck out theirself. Na him wan go swear for. But I know people. Some of us, our mumu not too much. Our mumu too much, oh. Our mumu too much. Our mumu too much, oh. Our mumu too much. Yes. This is a big time mumu. Now you dey accuse person. Hey, hey. Wetin I tell you, please share this video, guys. Share, share, share. 170 something is watching. And please, I want 100 people to share this video. Please share, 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 guys. Share, let's be honest. You know, all those people who don't know how to summon people. Okay? All those people, they don't know how to do. Please share this video for me. Share, share, share. We must get we bad there. When I use court, take come, I no shake. I be a goduga. Una wan use ojuju to scare me. Awa. Wait, oh. Some people dey talk, they no get point. Okay, you think say if you just talk about juju. Agelegele, my sister, if one never kpai among us, I add myself. The rest no go learn, oh. The rest, they no go learn. Please, Vera. Fast, if na me, then you take your example, na good thing. Na good thing, because at least I don too do. I don do vaga. I don do, yeah, money. I wake up in the wow, but money, the gola one I don do for my life. Na enjoyment. I don born pikin. You dey feel me? Me, I dey wuwe na nia. Me, you dey na you bokpa e. You dey feel me? So Vera, if na me you want to show example, I beg. Because we the Edo in social media, our nuisance is too much. Our nuisance is too much. Our nuisance is too much. And I go happy. I go happy if you really do am. Of course, so me I plan for una more na listen. I no want to talk without no proof. I go dey talk with proof. More na listen now. In case my enemy, I want your plan, that place I want your play. Before I go talk, please guys, share this video now. Share, share, share now. More na share, make the world see am in case my enemy kpai. They go know wetin kpai me. I ain't no gbe me. I ain't no gbe me get Vera no. Na Vera kpai me o. Na Vera kpai no give. We be seven when he say he won't kpai. But I know we go talk am o, so that we kpai, we go know who kpai us. Of course. Of course. We kpai, we go know who kpai us. Wait. Wait, wait, wait. We need to talk am o. They no dey kpai you hide again. How you wa kpai o? How you wa tie o? Una honor. Una honor. We're happy. Presenters were. Please back the door for me. Sorry, back the door. Back the door. I don't get time to shout. I don't get time to talk too much. So anything wey una Please, abeg, una dey give me love and like because of report, abeg. Because Please, guys, una dey give me love and like. Business for this social media. Me, because they dey try to hack my page, abeg. But I'm a good. Abeg, yeah, they try to hack my page. Una dey give me all my video, please. Una dey put love and like for my video, abeg. Wala o. Because they dey try to hack my page, abeg. Person. Never you pass. No be another person. I promise, and she no be another person. Person wey me dey suspect, no be them. Na she and the other person, na they dey do am. Okay? When you know say they get sense, but the day when I go analyze person wey they know say me and I no dey agree, na that day they try to attack my page. To know say they be egbo. We know them. They dey like to cause confusion for social media. Now you understand? Na them. I don't have forgiving heart. If you think say you strong, me, I get where I go carry you go, they'll tear your chest. Me, I go hide my own. Na track be this o. Picture, I don save and keep. Una hear? Wait, me I carry am go back. So, on the same. I go carry am on one here. She dey threaten our life o. She say we be seven o. She say we be seven o. The world, come to my rescue. Come to my rescue. Please share this video. Come to our rescue. Come to our rescue. Vera say he wan kpai us because we dey talk truth. We stand for truth. We move to infinity. Wetin we take happy be say she no dey call KO family right time again. If you like, make they call am. At least we try. We try. She no dey right time now. Why you dey call am? But how you dey call the name? Now that name na your name, KO family. That one no be your name. Any name when he writes to him may concern agbogoro gbogoro abi agbongo. I no know wetin they call you. Na e no concern you. Wetin matter be say we succeed. Wetin matter be say your name comot for title. Make e no be everybody. If your name, they no see your name for title, they no click on the video. Una dey feel me when you dey write your name for title, you dey get 1, 2,000 view, 1,000 plus, then any plus, at least e reduce. The narration don too much. We try, we continue stand by KO family till infinity. You dey feel me? Or even though I dey sick bed for the ojuju, I go dey talk say, leave KO family alone. Leave family alone. Even at my point of kpai, I go still dey talk am. You dey feel me? You dey feel me? So know your bother. Know your bother. Know your reasoner. Okay? You never kpai. If anybody suppose bring ojuju paper to kpai anybody, KO family suppose kpai you. Cause na you first do am. Na she take talk say e wan bring court paper come for you. You say, I no dey ever dey find person o use this video. I'll take time. Yeah, mo go listen. She said she no get wetin e do KO family. Every no woman. Every no woman. Please share this video, guys. Please. Every no woman. You no get wetin e dey do person. She said she no find KO family o. At how you take talk am? At the nene, e generally no get wetin. You no get wetin you dey do am. She just wake up. People dey lie, sha. Ema tori. Fine, you agree say as me dey so, you no fit talk say you no get wetin you do me. When my gbola, when I enjoy in peace, I just enjoy that o. If to say I no come, when you dey call my name, I for ire egbe pajuwa o. I come, I enjoy the gbola in peace. Now you open your platform, make dem come dey insult me. Ekiani me gbola when I enjoy, no be your kpekus o. My own kpekus, my own kpekus, na me go decide who I go give am to. You come open your platform, all those idiots come dey call in, dey insult me, abi? And you no get wetin you do me o. Na analyzation you do. The way me still carry another man matter, now I dey do. And now I no come carry ojuju give you for say you dey analyze my matter wey no concern you o. Now I dey analyze wetin no concern me. You say you wan go swear for us. My sister, be fast. Egie. All those ones wey you dey call, that one no dey rain. I will go Uronigbe. We na una Uronigbe get the strongest ojuju. You dey feel me? Una no dey threaten person. Or seven presenter pictures when I wan use for this thing. I no go shout, but me, I no be person wey dey shout because me, I no get, I like doing my thing in action. 10 presenters. Number one, we start with this useless woman called Mabel in Austria. Yes. As you call her name, you for call all of us. Me no say I join. I know say I join the 10. That one I sure. Two wey dey Germany wey you talk, na me and Enogie. You dey feel me? I know say I be number one for inside. So all those ones wey you dey talk is unuseful. We kpai them, we move. That one you come with court, alele, we move. Now juju na, my sister, move that level. Abeg, wanna give me love and like, una put star, give me love, give me love, give me star, give me star, beg. Okay, this you can you. Who dey call me? Wa dame na. Eh? Hello? Hello? Hello, good morning. Good morning. I dey live video. Are you on the live video? Yeah. Okay. I want to contribute for this. I'm not talking about this various churches, but I want to contribute to this Kego family stuff. Okay. Okay. This Valerie of the thing. We all know Valerie have grandparents. Let's say now, even though he doesn't have father, let's say Promise is not a biological father. Okay. Valerie should be like she's from your own, she's your sister's daughter. Will you allow KO family to adopt that girl? Yes. If I cannot do it, if I cannot do it, I find somebody that can do it, I will. And knowing that she has family, and knowing now, for you get family, now you get orphanage home. The mother, the grandmother, which is the mother, the mother has Where the grandmother dey when she go spend 3 years for orphanage home? No, no, not talk like that because my sister, abeg, get out of here. You wanna carry on a bad luck out of my page. Get out of here. You no get grandmother where e dey orphanage home. Una no dey call me for rubbish. Una go dey call, dey insult una sef as una dey do am for that side. Una dey hear me? How dare you? If I get family, easy, na me no go do am. Easy, na I no go do am. Ogun dey kpai you this caller. Come take your time, oh. I no want too much followers. I need a real mothers, a responsible mothers that have heads. Stop calling my line if you are in that side. Okay, you get family now, you get orphanage home. Eh? No, this number one, I dey call the other number when e end with 82. You understand? Come on, take una time, eh? Call the other number when e end with 82. Una people dey call this line, and this line take dey lie. To say I no for enter live video for this phone, that number dey get most. Call the one when e dey my page. Call the other, na two number I get now. If I dey call one, you see, ah, if I dey call one, una go know say I use am take live video, please. If I dey cut your call, know say I dey use that number. Okay? If I dey cut your call, know say I dey use that number. Please, with all due respect. Please, guys, don't distract my video. Okay? Come, this caller. E get papa, e get family. Now she dey orphanage home. Abeg, make una use love. Now those kind idiot dey report my page. Please, make una dey use love and like to pursue my puppies. You understand? All those yeye aka. I wan beg you, wawa. You dey feel me? All those, we get family now in the orphanage. Come, no dey come here. I dey provoke. You even get luck say I no swear Ogun for your mama. If una wan talk that kind thing, una go, una know where una dey go. Well, live, huh? Any next caller when the coco talk this kind rubbish, I will curse your mama, curse your papa, curse your generation. You dey feel me? Now people like una, you get mama, mama when e dey Africa now, you go carry pikin. If to say this pikin dey take market for there, if the mama go, if you go carry belle, na the mama go talk say you get grand pikin. You go fit do am. Ah, I don't know why I dey feel it. I too dey feel it. All those idiot caller wey dey spoil person mood. Eh? Make God punish you now. Yeah, yeah, idiot. I go beg you, wawa. Come my line again, I may go come buy you. Idiot, I no dey curse person, but this idiot, dem dey make person dey vex. Fools. If KO family na my, if I even see you go comot my brother, my sister for orphanage home, I go thank God. I go thank God. Thank you, my love, for the star. God bless you for the star. God bless you. Ah, what bear you are. You don't know say who dey life, dem dey collect the pikin. Eh, who dey life, dem dey collect the pikin. Government dey collect, government wey dey collect person pikin. The mama no dey life, dem no get family, the children no get family. As the children dey offer there, government collect the children. Why the useless family no dey come go dey drag the pikin? Na KO family tell me, me I pause for this matter o. And the pause when they say make you pause, we no dey see the truth. We never still see the end. Say dem don settle am, dem go come apologize. Abeg, Make dem do am fast. All those useless people wey go dey curse me for all those useless platform. Make Ogun kpa all of una, kpa who get the platform. Wa wo ria nyaria. Yes. Who you dey pity, KO family? You too get soft mind. Dem no dey pity you. I pity you, eh? No dey follow, no dey do things like that. Eh? Who you dey pity? Dem no dey pity you. I never see person like this kind family before. Una dey pity, who no pity una? Eh? Who no pity una? Why I pity ya? Ah, wa be useless. Oh, shake. As my family, yeah, as you go commend my pikin for orphanage home, I go dey happy. Agbuwa kpai. Hello. Hello. Good morning. Yeah, good morning. I just love you. I love your program too much. I've Thank you. been putting aside to follow you. Thank you. You understand? I just pray for God to bless you. Thank you. You say you don't know me, I don't know, but I just love what you are saying. Thank you. You get it? Yeah. People are just saying rubbish that we don't understand. We are living in Europe, yes, not Africa. Don't mind them. It's not Africa. Yes, not Africa. You My sister, oh, children wey government dey collect, dem no get family. Na who dem no collect, dem still wan collect, na who wan go collect or illegal. Let me ask you one question for 1 minute. They are, as you come at that, just call them, ask that they should know that Valerie is having family. Have they ever sent Janga, crayfish? No mind, even the fact, how many times Promise don go visit am for orphanage home? Na wa be you wawa. How many times? How many times? How many times? I'm just waiting on your level. I will jubilate in my house here in Berlin. Don't mind them. Uwa, ro, uwa, mi wo. They are mad. Amen. They are really mad. I want to say local words on Facebook because of their page. Don't mind them. But so I want to reserve my comments. They are idiots. They are idiots. A big time idiot. A child in this country alone to bring that child up. No, they don't care. They say they should leave it there. Why was that to leave that child there? Nah, e may e dey there. No be Africa. I work in Kinderheim. If you go My sister, can you please call back? Your call is not clearing, okay? Please. Okay, if you are using earphone, it's not clear. Yeah, because I'm using it in my hand and I'm using my house to cry. Okay, because I'm angry. But it's not clear, please. If you can, because nobody is hearing you. Even me, I'm not hearing you clear, okay? You understand? They go say leave am there. I no go. Even though Oyibo dey come house, please share this video, guys. Oyibo, they dey come, all those social workers, they dey come my house sometimes. If your pikin dey misbehave, e no concern them. E concern them. They go say it doesn't matter. They don force children. They go dey watch your pikin dey corrupt. They don't care. They care? No. Talk less of the one wey you no get mama, no papa. When e dey visit am, dey tell am say, "My daughter, this is how to live life." When person call me, they say, "Valerie, eh?" E dey fight him mama. When him mama dey life, say KO family, say they come dey surprise now. Say Valerie don change. Say KO family really try for the life of that pikin. Say now Valerie is a very, very stubborn child. Na everything that they talk. Una no work wey KO family don work for that pikin body. No wa gbe o. Fools. Goats. They say na very stubborn pikin. Say this Promise abandon this pikin. He abandon am. He abandon am. He go dey send people around the city say, na, go, make they go dey tell Valerie bad bad thing. Say, na my papa, na, you know they take care of am o. Na your papa be that. Make they go, then that Valerie go dey question her mama say, where is, if story wey me dey hear for inside body, if I come dey talk, e go be like say, yeah, they never dey talk, they go say, e dey bring it, they, e dey bring it. Una know wetin KO family cover. Wa gbe o. Wetin una no fit do? Ah, wa beg you, wa wa. E easy make person help person, even though million dey. Money no even dey, they say money dey. Na where person work, na e dey chop. Una no fit leave pikin for orphanage home, make e grow come, make e come find una. Make una dey expect to drink water. Una no wan work put to strong go collect am. Make una for check. Una no know say money dey before una abandon am there. Uwa gbe o. Before e comot there, e reach 18 wey una dey expect. E carry belle. Eh? Una still accept am as a child? No. Uwa de Musa. Ogun ogbe kola. Talk and come outside now. Small, if I like, now I wan talk. That person picture, that person children picture, now I wan take. And I'm going to take about 10, eight or seven presenter pictures wey I wan use for this thing. I no go shout, but me, I no be person wey dey shout because me, I no get, I like doing my thing in action. 10 presenters. Number one, we start with this useless woman called Mabel in Austria. Yes, your picture with number one. You can, you know, right? So me, I no So who wan do person something, you can't talk like this. Anything happen to KO family, Vera will be your responsible. Una dey feel me? Now make me carry this place because KO, I be don pause for the matter. This kind thing no be wetin dem dey pause put. This is threat of life. If we no analyze this video, keep this record. Anything happen to me, she's responsible. KO family, she's responsible. Enokie, she's responsible. Ike, she fit delete am. So as I come across am, my life is very, very important. You understand? Our life is important. We need to play this record and keep it here. Okay? Yes, so, KO family, I'm sorry. Anybody, I'm sorry. I bring this matter come again. This is threat of life. You dey feel me? This is threat of life. Start to shout, come shout for social media. No, una be six or seven when I wan collect una picture. E get where I go put am. Then I will confirm the right person because me, I no get time to shout. I no get time to talk too much. So anything wey una see for inside, una go bear am. Because una no dey mind una business for this social media. Me, I wake Now you dey mind your own business. So we wan mind dog well. When my matter come, you open platform. As your sister call you reach, you no listen to her. Make all those nyama nyama, bada bada bidi, when you use their money, desperate women. When they use their money, marry themselves, they find one marry husband because of dignity. We, when they agree, say we dey do vaga, una carry our matter. Una put, una wey use money buy man put for us. Or in the name of say I wan wear ring to pepper baby papa, make dem say una no carry belle. Una carry my matter. You no dey buy another person matter, na me dey buy. Abi? Please, guys, share this video. Enough is enough. Make una dey put love and like for this video. I'm telling you. Oh, I dey see a lot of people wey dey write me for WhatsApp when e don frustrate. Dem no get life. Desperate women wey dey use their money dey marry man. They go come dey brag, "I find husband, I find." They dey do everything to get husband. Everything to get husband. Na dem dey talk to Ogun Ogbeluwa. Una dey mad. Una wan talk to me, una forget say we know the story. Una, we know the story. Imagine woman wey just meet man, e never reach 3 months. Man no plan money for marriage for under 3 months. You just expect say you want me I believe you say no be you use your money marry the man. No be you force the man to marriage. Ogun Ogbu, who you want deceive? Who wa gbe Oshesheke? Come on, no let me open a book o. I no get anything when I want talk. I to agree. Come swear say since you leave your baby papa, you never do. You never do to faga. Come swear. Ogun dey kpa una. Please share this video. Please give me love, give me star. Make una dey put thumbs up in case of reports. I beg. You understand? Come, if I open, I dey tell, I first tell one when he write me for WhatsApp. He never reach your turn. They call my name, insult me. No, anybody no write me message for WhatsApp o. And if you get anything you want tell me, no come tell me, no come bribe me, no come close my mouth for WhatsApp. No be you open my page. Na you dey share my video, na you dey contribute. People wey dey share my video, thank you for the star, my love. I no dey see you dey give me star. Na every hands that give me star. Star no go sit for una house. Una children go be a star boy, una boy go be a star boy, una daughter go be a star girl. Pocket una for dey bring that money, no go, e no run dry. In the mighty name of Jesus. My people, if you get anything you want tell me, please open your platform. Say it in public. I don block a lot of people for WhatsApp. Don't inbox me. Don't WhatsApp me. I no get any business. We no be friends. I no want friend. You dey feel me? I no want friend as a presenter. Thank you, Felicia. Thank you. God bless you. Thank you. I no want friends as a presenter. Imagwalo. I no want. I be one man squad. Una no come dey take bribe for my side. Any presenter wey I offend, open your platform. Curse me. No inbox me. No WhatsApp me to try to tell me say you no know the truth. You dey mad? You wey dey know the truth, talk am for your platform. You dey mad? Ogun Ogboya. You dey craze? Na you go tell me what to do. Na you go tell me who to support or not. Una dey mad? Let today be the first and last. I no wan make friends. I no wan make friends. I no wan call your name because you no important. You are irrelevant. You people are irrelevant. I cannot give you that shout out. I no dey do any video make presenter to share me. Who love what I'm doing, share my video, support me. I'm not biased. I no fit go join them, make they come, make they dey share my video. I don't do that. I no dey fake for love. Okay? I no dey fake am. Make una dey share una self. I no want una sharing. Even though na one view I get, it's okay by me. Who love what I'm doing will share my video. Yes. So una no dey call me to tell me any rubbish. Okay? Any message, drop am for your platform. If you important, I go. If I no reply you, you know say we you are useless. Okay? So you are irrelevant. I know people that I reply. Okay? Wetin make me dey play this video? This is threats. Threats, make una for dey hear. Who never hear am, make e hear. Okay? But I'm a good person. Never you bounce from intelligence because I don't have forgiving heart. If you think say you strong, me, I get where I go carry you go, they'll tear your chest. Me, I no dey hide my own. And una picture, I don save and keep. I will be forwarding it this evening. So na all those things I dey do now, me, I dey busy on my own. So I wan confirm that person. After I confirm, I know wetin I go put for him and the children. Like, because me, I no fit shout o. Thank you, Victory. Me, I no dey rake. I no dey shout. I'm not a brag person. Me, I no dey brag. I no dey come social media come dey do, hey, ooh, eh, eh. But wetin me I go do you? But people go dey cry say, who be that person wey do this thing? So na so me I be. Hey, oh, na so me I be. So anything wey una like, make una do for now. But me, una picture I be keep. I don count una, una be six or seven presenters. When e be so, una think say una be Odunga. Hey, I'm going to tear you people, una chest. Comot for here. Person like you, I no, person like you, I no need am. You say una dey hear am. She say we be seven, we think say we be Odunga. Me na number one for inside. Eh? E really pain am say na we make am lose this case. I will not support am. We are very truthful. She say she don save our picture to kpai us. Una dey hear? Get out here. Get out here. Me, I no dey shout. So una picture, I go know I want one. When time don reach, I go come tell you wetin you do. Me, I wicked, but I good. I tell una, I never see where I go take show example for this social media. Una think say I dey lie. But this one, I no wan chat. In case if e dey happen, you go know say na wetin you do, na e dey affect you. So I don first talk as I never sue. Ah, wetin, where you for cause this cause with the authority of the Most High God? Eh? All wey you don do, everybody wey you don do for this social media, with the power of God, may that cause turn blessing to the people wey you go carry their picture go. May the cause wey you cause remain with you. May the cause wey you cause remain with you for bully innocent children. The innocent children wey you dey bully, eh? We divert the cause to remain in your household. In the mighty name of Jesus. Anything wey you take find anybody for their truth will remain in your household. In the mighty name of Jesus. Anything, if na good thing you take find us, it shall be permanent with you. If na evil you take find us, with all the men and all the women head wey dey watch this video, wey come across this video, I return that curse. I divert that curse with the power and the authority of the Most High God. Back to sender. Back to you. It will remain in your household. And the children, innocent pikin, when you get pikin, when you dey bully innocent children, may the power wey dey follow our children, innocent pikin, divert that curse to remain permanent. And nobody go return that curse from you. It will remain in your house. It will remain in your house. It will remain in your house. In the mighty name of Jesus. Amen. Go deal with pepper. Like, I go pepper you. People go dey beg you. People go dey join you dey cry. People go dey join you dey beg. So now, una don dance to the toe of where una no suppose reach. So now, e don dey heavy una. So me, I don't know wetin I wan do una. Me, I no go come. Shame e no dey una eye. E really pay they say we win the case. Your cause will be before you o, it shall be permanent. It will be before you. It will remain in your life in the mighty name of Jesus. Thank you for the star, everybody. Thank you. Hello, sir. Good morning. Hello. Good morning, sir. Yeah, good morning. Yes, I'm just having my tea break now, and you know, sometimes things is getting too much and it's getting out of hand. You see, some people don't supposed to live in white man country. Some people supposed to be from village. So you help me do something. I want to have this woman full name and the country where she resident and her picture. Just give it to me. I don't know her name, sir. So I no need to do that. Let her do her worst. Everything we do will be before her. No, just listen to me. You see, you know, you can have a family meeting or you can have any kind of meeting, you know. But if you want to come to the world to just show that you are Hitler. Thanks for the star, everybody. God bless you. Thank you. You see, there's something that some people fail to understand. Some people fail to understand. When you come to the world to announce to the world that you have the authority to kill people, you have the authority to do people evil things, you have the authority in this world today. So what you do for me, I'm not going to tell you how it's going to happen. If you can give me her full name and the country where she resident and her picture, that's only what I need. Her full name and country where she resident and her picture. I will strike her here from UK. You will just see what's going to happen. Because I want to tell you something. You can have a problem with somebody, you call the person, you can sort it out. But you have no authority. You have no authority to make announcement like a break news, because some people don't know what is called this platform. As she's talking, she don't know how many millions in the world now speaking what she's saying. No, if one never go for it, the rest no go learn. No, listen, just give me her full name, a picture. I don't say I leave her alone. Let what she use her hand to cause be before her. No, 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 listen, listen. If you can do it for me, don't be in a hurry. If you can do it this week, next week, or next month, anytime you have this time, I need that lady, if you can help me out. A full name, a picture, and even if you can get the picture and the country where she resident. Let me tell you something. You see, Africa, you can do what you like in African continent. But in a white man country, there's a limit of what you are doing. They have constitution, they have law that everybody. How can she be coming up on only live video be threatening people life? Excuse me, Boris Johnson, Boris Johnson, the Prime Minister of Britain, was stepped down yesterday. The country asked him to go. The parliament wants him to go. His own party, the Tories, say, "We got enough from you, you have to go." He stepped down now, which is going to leave the office October fully. In a white man country, it's not Africa. So there's some things you don't supposed to say. Threaten people you want to kill them. Come out to say you are just like Hitler in the world. Are you Yeah, na she suppose dey talk. Nobody go talk. Na only she wan know how to analyze people. Just give me the country where she resident. That's only what I want. She proved to be God. He said, you know, there's something Africa don't understand. You know, some people don't make a call. Some people don't make a call, but they listen. Some people don't make a call. They listen to every platform. We have millions of Africans. What I mean, VIP Africans, well-to-do Africans. They just listen and keep quiet. There's things you don't supposed to do in the social media. Do you know how many millions can pick this from Australia, Canada, US, around the world, listen to what she's saying? What she's saying that she want to do to people in this modern life. And she even threatened to take their picture. She even called KO family name among the people she want to deal with. But she refused to call others. Look, let me tell you something. If you can, don't be in a hurry. But if you just have the time, just do it for me. The country where she residents, and her name. If you can get that for me, I'm not going to tell what's going to happen. It's not a juju matter. If she has a passport, she has a resident, no matter who the hell she is. For what she's saying to people, that she has the audacity, she has the power to do those things to people. Hey. Are you serious? Hey. No, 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 sorry, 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 sorry. They want to be intimidating people and be closing people's mouth with their fake ojuju. When you no get. That is Chise now. Too much of everything is bad. No, never. So una be six or seven that will confirm am for me. Please, guys, share this video for people to come across this video. Because I never use any presenter take do scapegoat on this media. Una dey think say I no wicked. I wicked o. I say I go see one day, one day my hand go meet one of. At the end, e don reach. So I'm going to deal with you. I dey take dey speak that English majestically, abi I dey take dey talk. Na so I wan take deal with una. And two, mommy and my daddy wey dey support me for this issue, we are doing it and we are going. So for this issue on ground, tomorrow, try to follow me on my second page. Yes, because I supposed to do the update today, so I dey busy. Before I could finish, time don go. You understand? Time no dey. So I quickly do one. Na yesterday so the video, she don do am. Tomorrow, follow me on my second page. She don do already. Yes, for the update. So my people, the thing wey I dey talk, me, I no be person wey be say I go come social media, come open up everything. No. They say na one word that they tell who get sense. When e reach inside belle, e go spread, e go come dey reason am whether this thing wey this person dey talk, wey dey talk, how e be. Yes, na so me I dey do my thing. Abeg, give this video love and like, abeg. Video love and like. Thank you guys for the star. I appreciate it. She's a pikin wey e be say we stand for the truth. Nothing but the truth. When you know you don't like truth on this social media cyberspace, you are a presenter, you are a blogger, you are name, quit. Because this social media, as they tell people, oh, now some people You know, yeah, he say make we quit, make only she want dey talk am. They oppress people, say she sabi shout. Now, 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 voice don dey come. When before you see who come dey talk to am, her voice now, elelele, elelele, she don dey raise, she not, her voice don come. This social media, no, they no create am for one person. As you dey analyze person, yo, we dey here, we kpai there together. Your threat no get we threat. Who help? Who dey? Me, I walai. I no dey fear. So all this threat wey you just dey threaten us, my sister, na for your pocket. Na blogging I dey do. Anything wey I see, na I dey carry like you. You dey feel me? Your own na people matter. If you expose them, I go analyze. Na be wetin I dey do. I no dey go dey carry person matter. The way you dey carry, if you carry am come, I jam am. I go pick am. Na my work be that, and you cannot stop me. You cannot stop me. Na truth I dey talk, and una when you dey cry, una go cry me river. For all I care. Una like una call my name now till tomorrow. I dey answer una. No now. Now where I dey now, I dey. Una no stop my movement. You dey feel me? Na so e reach. Your own. And when you don't like make people talk your own, pack your load and enter house. And this issue on ground when people call the twister, Vera leave am, Vera leave am, Vera leave am. Eh? And then my ass when she call me now. She said she's suing me to court. Then I should keep quiet. When he come and say he wan sue you to court, to know say I be truth teller. Una no see video when I do say KO family no get right to sue am. Because no be she drop the video. That time she no come curse us o. She no come out come dey talk say I dey support you o. Because everything wey dem dey do na the right. The one wey others dey do na fake, abi? Na e be. Una dey feel me? That time, una come across the video, I no delete am, e dey there. That time, I miss it talk say KO family no get right to sue her. You dey feel me? Na me talk am say KO family no get right to sue her. Na me talk am. You get me? So when I come see am say no be matter when e dey ground, she come carry innocent pikin when e no know one, not two. When e be say KO family no go anybody house go collect pikin. Na that one they call dey talk now say ha. No be wetin me dey think say e dey happen. Na how dey happen now. To know say KO family, you come me, I fight for you. No, you never did before I carry the matter. To let una know say if I see truth, I go stand for truth. As I see, I say, ah, wetin we dey fight for? Na the suing wey KO family say he wan sue you. Na we dey fight for. No be that one dey come dey. Ah, wetin come concern innocent pikin? Concern KO family matter. Now I say, ah, this need to stop. Now I divert am. Because no be social media dem dey fight for pikin. Yes, I know. No be social media dem dey fight for pikin. Truth must be told. And I be to know say I no dey do anything for followers. Una no know the kind person wey I be. Dem tell me reach like that say e better make you get one organic than to get a lot of things. People wey no get meaning to your life. E better make you get one pikin wey dey meaningful than to get 10 children. Honestly, e better get one child than to get wey e know value of mama, than to get 10 wey be only Morocco smoker. You dey feel me? Na so life be. So all those ones wey she dey talk say we dey support people, na she be the liar for this social media. Move that thing. Na she be the liar. Na she dey find people wey you no find am. Na she be me. No be saga be my content. I dey do am train. I no dey do saga. I dey analyze. If I come across saga, I go carry my lovers. Ah, as una take dey put star for this video, na God go bless una. God go give una, no go hard una. God bless you, my lovers. God bless you. All the pocket never may e no go dry in Jesus' name. Blessing, blessing, favor, na go follow that pocket. God bless you, my people. You understand? As I go, truth must be told. If we Benin get one video, I don do video concern Lady of Song and Easy. I no dey fear person. Na where truth dey, na we dey talk. Benin people, we need to stop the trash. We need to stop it. I dey fear una. Why ya tear bono gbuwa? Make una no dey record people. Any small thing na quarrel. I dey come for that one. In the evening, na that one we will talk. Enough is enough. And I go post the video wey I do in few minutes time for Proud Mom Gist TV. Come and listen. Enough is enough. Let not be biased. Okay? I no dey fear person. I no get why I dey support. Hello. Hello, Proud Mom. Good morning. Good morning. How you dey? We thank God. Yeah, I wan contribute wetin that man talk this morning. Okay. That man is saying the truth. Because that girl don too dey brag. They need to deport that girl, honestly, or they go arrest her. You know? For her to dey insult teenagers. Small Yes. children. And as she dey insult people, na you see dey threaten people. See dey threaten people like say na him be person God. You know? Make dem let her know say she no be person God o. No be, she no know the day wey water enter coconut, so she no be person God. You understand now? You dey threaten people. People wey you dey threaten, you know as dem be? No. You no know say silent dog na him kill pass, na him bite pass. You wey dey bark, ooo. That girl, they need to arrest am. Abeg, that man no can find am. We go find am. We go give am address. We go give am name. They need to arrest that girl. Deport that girl. That girl no need to dey there. The country wey e dey need to know say she get children for Nigeria. She get children for Nigeria. As I wan even write Facebook, that girl, they need to comot am for there. She no suppose dey there. Do you come to Facebook, have millions of people that is watching you, go dey public nonsense? Okay. Nothing to educate people. Yes. Na to dey fight, dey fight like dog. If you too sabi fight, why you no fight your pikin, carry your children? I tire. No, she want make she be the Otunga now. Based on say she dey shout, we go come dey fear. No, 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 no. You fear, na who fear am na this person now? Wey dey gist me, abi wetin they call this woman? Oh, wetin I dey use this woman do now? When e just dey, na she fear am na, who she be? She no be anything o. Nobody dey fear her. She no be anything. See, person wey dey sit down peace, na him dey talk to another people. You know as other people power be? You know your own. You know other people juju. Juju dey kill person wey no do bad. I mean, wey do bad. I mean, wey do good. No be person wey do bad na him juju dey kill. You wan go swear juju for person wey dey help somebody, wey dey okay, wey him mind dey good. I tire o. E no go work now. E go go back to you now. Abi she no get sense? no get, she no go school, she no go lesson. No, dem use court take court say dem dey find my details. I give am. Now, yeah, I dey see everything now. Na God go punish am. Motor wey go kill am for road, eh? E no go get brake. Na God go punish am for how to dey analyse people matter, dey insult people, dey tell people say that e go kill people. Who she be? Who give Na she and her gang dey try to hack my page, na dem. Na dem. Ah, baby, if you hack am, dem go hack am back. You no know say people get brother wey sabi hack well well ni. Dem go hack your own back. She dey Dem dey send me link, me I dey follow. Abeg, any people wey dey hear my voice, make una tell Vera, make she go look for her children. Make she go look for her children. Make she go carry her children. She no suppose dey that country. Any person wey dey hear my voice, make dem, I dey ask am. No be dem dey tell am, "Well done, well done, well done." Dem don do everything underground, e no work. Abeg, make una dey give me love and like. With love, a lot of love and like, dem no fit fall my page, abeg. You hear? Abeg. If love dey follow, abeg, if I drop video, make una dey put thumbs up. Abeg, make una dey put thumbs up for the video. 'Cause dem dey try to use everything to fall the page. You know, what kind of nonsense is that? You abandon five children, you no dey shame. You dey get mouth, dey talk. So happiness, family wey dey happy, you no dey like am. No. If you want And no, wetin you like, wetin she be plan as she come and come dey talk to these people. All of us go just support am. I'm telling you. Now all those people na birds of the same feather now. I been think say e dey easy. If e too dey easy to help person train pikin, why you no carry your own come? Why she no go carry am make she chop the money? Oh, if friends no dey there, wey get small problem, why you no carry their children put for your house? She for carry their children put for her house now. No, as I talk say, you know our Nigerian people, dem no like respect o. You know say I come out and now say I don drop the case. For her mind, she go dey feel say maybe I dey fear her. You no understand? Why you go fear am? Who she be? Who she be? The person, na person wey dey hide something, na you go dey fear that one. If you no dey hide anything, you no I no get anything wey I dey hide. I no get anybody wey I dey fear say wan come disgrace me for social media. E no dey. Na you go fight, na you go cover person mouth say make you no go bring the leg come out. I tell ya. When you no get anything, wetin you wan see bring come out? Tracy, you are welcome. Don't mind them. I no get. Abeg, that man need to, that girl, they need to deport her, I no lie you. And Facebook has to do something about it. You don't keep this kind of people on Facebook. That means everybody can have right to bully anybody. Yes. No, na only she wan fit talk. Wetin dem suppose do for court, dem dey carry am come social media, dey harass Nigerians. Eh. Now, Oyibo go say dem go give Nigeria another name again. Before, 'cause dem never know us. Anywhere we go now, dem dey see us like a lunatic. If other people carry the paper go there, dem no dey check am. Our own, dem go take 2 days, take 5 hours to check. How you take know? Like one day, I change am for the Oyibo now for airport. I tell her say, "Come o, shey because I be black, make you no just deal with me o." But you no go like, I say make I calm down. I say, "Calm down, you dey calm down, you dey tell CEO make you calm down." He come say make I pass. I say, "Why will it take you time to look passport wey dem don stamp tire, wey dey go different country tire?" You no understand? They look me. So, because why? All this thing wey dey happen na because of wetin we Africans dey do. Yes, na. But if na, we go see Oyibo, go pass here. Oyibo, dem no go check am point. No. Dem no go check a bag. But na dem carry bad thing pass o. So our own, dem go take am. So e good now, dem dey spoil their name, say no be our name. Okay. Now people who wan travel now, visa go dey hard them. No wonder she dey always dey shout, say, "Give me love, give me love and like," so that make dem no fit hack her page. Abeg, una dey give me thumbs up. And me no even know say na thumbs up dey make. Na wetin e dey do be that. Na wetin she dey do be that. Me no quick know. I no quick know. Na strategies. Na him wey she dey use be that. You know some of these women wey short, dem be winch. Yes, na me no quick know say love and like e dey make page strong. Any person wey dey there, no marry short woman o, dem be winch. Any woman wey short, na so e mind deep like e height. Me no know. No wonder. If I dey, na, e never even reach one eye. Na yesterday I come observe her. Any small thing, hold on, my sister. Any small thing, she go dey shout. Thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up. Hold on. Pack it up. Thumbs up, thumbs up. Before she start video, she go say anybody wey call the other line. She go say anybody wey come across this video, abeg, una dey give me love, abeg. And star dey make video page dey strong also. Say wetin you dey do e good. Na that one, me no know. No wonder. Mama, she dey always dey talk am. Give me love and like. Give me, ah. Na when dem come try to hack my video yesterday, now I come call our oga. She come say he go send my link to so place, make dem put thumbs up. Na there I come know say e dey make am strong. Abeg, any video wey I post, wala o, make una dey give me love. If love plenty for page, eh? Dem no fit bring down that page, okay? Abeg. You talk about the food. Call the other number, my sister, abeg. Call the other number. Please. So, as e be say, dem no want truth, and on this social media, when she dey call me come outside, back it, please. When e dey talk say he wan carry me go court, many of them were happy. Presenters were, please back the door for me. Even the children, wetin you dey teach the children wey you dey, and you come dey motivate us. You dey see how many times our pikin don come that room? The noise dey disturb them. Any noise dey disturb Ibieka, and dem dey learn yeye thing. Noise dey disturb the children, my sister. Noise dey disturb them. Eh? Egbe kwome. Sorry, back the door. Back it for me. I'm not allowing you to please disturb me. Go, please don't disturb me. So my people, go, go, don't disturb me. No be for you to suffer. Go give the pikin wetin go make am sit down. I no dey see comment for show proud momo. I no dey even dey see people wey dey give me star. But all the hands that put star, God bless you. You understand? So, if na another person, dem go see am say, "Hey, ashawo mother, hey, re, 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 mother." No be your pikin dey. How many times e don come? How many times? My son get catarrh. E no go school. E dey here. E dey inside room. E dey parlour. However, if e even come, na whether I wan go collect something for my hand, e go comot. I go dey chat like who dey craze. No, I no dey mad. Imene. I no dey craze. Isuo. Enough is enough. Wetin dey una body, una no dey use am take dey curse person. It's too much for you people. Una no dey threaten people. Who dey fear threaten? I dey tell una, as I said before, please, presenters, I no get person wey I first kpai. I never go prison. I no get anybody wey I follow. Anybody wey come out say he know me, Wasia Bolua. You dey feel me? I no get where I value. Anybody wey come out say he know me, if una wan even kpai am, I go join una. I no get anything wey I dey hide. Who I born for don kpai when I get belle? You dey feel me? Who I born for don kpai? I no carry person pikin run when e be say you come come out. He carry my pikin, you, I born for you. Paper wey we take get agreement of pikin, you present am. You dey feel me? So I no get anything for this life. When una wan tell you intimidate me, error. I no born for house. My children dey with me for house. They are doing well. Okay? Eya wa run my car, I dey here. My son no go school today. My last born no go school. The senior one dey go school. Okay, make I check time. Na chicken and, no, that slicing meat and chips now I wan make for that. Don carry meat come out. I get time. 11:30 now go drop. I'll suffer go do. Go come back. But today na Friday. Then they quick close. I go suffer go make am. You know they are 10 minutes. I don do that plaster meat and chips. You know they are. I don make am. I don plan. I don carry everything come out. You dey feel I no dey sit down for live video, dey shout, "Go inside, go inside." Before you come live video as a mother, coordinate your children. Okay? Coordinate. Tomorrow government come, and if people go report you now, they dey see those children, say you dey pursue, they comot for body. It's another crime. Na no law now, they put am for una sef. As in, when she dey say she wan drag me, oh, I will take you to court. I will take you to court. Many presenters were happy. Who dey happy? She go fit do me. Back that door, please. Sorry, love. Sorry, my darling. I no want to for this video. I get a lot to do, please. I no want to, please. I no want to, I beg. I get a lot to do. Please, now I dey busy since. You dey hear am? Before I come finish, come eat time, don go, and I still get one or two. My WhatsApp. Thank you, Eze. Call still dey enter. So my people, when she was trying to drag me to social, drag me to court when they talk say wan carry me go court. Many presenters were happy. Yes, huh? To know say she be liar. Abeg, hey, honey, you pay me say I no dey see comment for Oshomomo. I know that phone when e dey, that phone, e dey hook. I for use am take dey read comment. Make una no vex. Hi. Make una no vex. Na Princess Adedolapo comment your hook here. Na the last comment now I just dey see. I no dey see other comment. You understand? When to know say she dey lie. When KO family say he wan sue her, a lot of people when they follow me, when I see, I say I buy the matter, say no be she. I will not present her happy. Thank you, say you know. No be me. I no do reach three video. I can, if una want, I go share am. To know say this girl na liar. If una want, I go reshare. I go find her. Just as e dey down, the video dey down. Now I take start. You understand? Okay, all of them join Vera. Thank God. Na me start am. Na me start am before they come dey join. Join. Na me start am before all of them come dey join Vera. I join am. I debunk that talk from KO family. People come dey talk say you dey support Vera. I no get why I dey support. Where truth dey now dey carry. Come on, understand my kind of person. If I dey do video and I no like person when I dey talk to, e go maybe una comot, please. I no get person when I dey support. Na truth I dey talk. Where truth dey now I dey talk. I do video more than three. More than three. To talk to KO family say she have no rights. Say na another person video na she carry. That time, I still get another video when I do concern KO family about copyright when e make a lot of presenters hate her so. If I no be person when e come, when I no look my character like this, I get all temper. I be understanding woman. This copyright of a thing for cause quarrel for between me and Enogie. I talk am, I no talk am because I come under. Now through Enogie, I come to understand how copyright take dey come, whether they accuse KO family and Monica. Una dey feel me? When they accuse KO family and Monica, that time I never understand. Now I don't understand the meaning of KO copyright. I will need to talk am. Make una know the reason why many people dey hate KO family na because of the copyright. I come talk am. I never get time. I busy. I be papa, I be mama. Easy. Ma, now let me one be dey take care of children, dey take care of pikin. I never get time so that I need to talk am. Una when you still believe say KO family claim another man property, Monica claim another man property, I need to talk about it. They no claim. Na misunderstanding. Okay? I need to debunk that place. Na the time where I get many video when I dey even dey pass when I suppose talk put because of time. I be mama. I dey go school. I no fit because of Facebook. I no be all those people wey no dey plan future. Because of Facebook, come dey this, no come plan as a mother. Learn language for the language your pikin dey do. Make you fit take dey support your pikin. Build your life. I dey do. I be good mama. I no fit come dey sit down. Sometimes many things dey when I go talk, I go say, I go just still pass am. Still carry the one wey my mind meet. Many talk. No be say I dey fear them to talk about am. Na time. Imo, I no dey fear anybody. So this lie wey Vera dey talk so, and I need to, if I no do that video, I no rest for KO family matter about the copyrights. Okay? I need to talk about am. I need to talk am. I never get, and I go talk am. And please, make una share that video. We need to declare the hell. Okay? Because now, because of that copyright, make a lot of people dislike, they dislike that woman with passion. Yes, they dislike her with passion. Okay, we need to talk about am. Okay, so this girl, so to know say I no hate am. Na where truth dey, and you cannot stop me from saying the truth. I support you by talking to KO family. Say na you carry another person video. Na you talk to this one. Wetin dem dey call am? Sule. Wetin dem dey call that man? Oh, Prophet Jeremiah. Before I come know say he no accuse Jeremiah of, but I go talk am. But I go na two video I wan do. Okay? By if mama, he say he contribute, say him mama dey go. Na two video I go do. I need to clear the air because I was never understand. When I see video when I for accuse Ketekia, I come out to apologize. I be that kind person. I mean, I no dey shame, I no dey tell, I no get that pride to raise myself. If I offend person, I go talk am. I offend you for that talk because I no go through the details. You no talk am like that, say na him kpai your mama. You dey feel me? You say he contributes. You understand? You say he contributes, so I go do video. Make una share am. I be talk. I no talk who wan kpai me kpai. Okay? And for the copyright, na two video I want to. You dey feel me? Yes. So who wan kpai gbegboa for all I care. If I see truth, and I no go because of hatred join any presenter. Who dey find puppy? Una get puppy. When you dey support una evil. Wetin dem dey tell KO family? So I dey see a lot of people wey dey fight KO family, say KO family no do well for to collect another man pikin o. Because of hatred of copyright. Na the same people dey judge against the boy when he come out on social media. Say government collect her pikin. That video when I analyze, say that boy dey lie. Why una no talk say Promise no suppose carry the matter come social media, say he dey lie? Because of hatred, una support Promise. But una see the other one when I come talk about when they go viral, una say the boy dey lie. Because una see am say they no dey stable. So Vera, stop lying. I fight for you. You tell me thank you. No. So stop lying. Stop it. Stop it. Hello? Hello? Hello, good morning. Good morning, my sister. How about you? We thank God. Bonjour. I beg, I call for something. You understand? Because I dey see the video wey una dey do since that. So, okay, me I still call. For this KO family and Vera something. Yeah. Hello? Yeah. Okay. My sister, I dey see your handwork, you dey try. You understand? I know say you no dey try, you dey try. Vera still dey talk her own, you too dey talk your own. But one thing wey I wan ask, you be mother, me too I be mother o. You understand? Okay, as Valerie father, oui, Valerie father dey alive. KO family wan adopt that pikin. You, if na you, you go like am? Why you, if papa come and pepper, you don see where government dey give two people pikin? If papa come and go declare that pikin, na him dey give KO family. Okay, now, fine. Maybe if father made mistake before. May I that mistake, listen, my sister, that mistake may go and make that with the normal process, not be social media. No, I know. Even though he wan go do am, make he go do am normal, as they say he don already dey do am. You understand me? He go do am. But for you, my sister, as a mother, I no pray make something happen to us. You believe say make friend take care of our Yes, I go prefer make friend take care of my pikin than papa when he abandon pikin. But you know say this Promise abandon the pikin as dem talk. If you no abandon am, my sister, that pikin, wait, if you no abandon am, the pikin for, na person dey tell, na person tell you who your papa be. No be person tell me. So who show una come dey carry, 'cause na Facebook dem for dey tell pikin say na your papa be this. No. No, before you call me, you wait. Na person, na you don grow before they tell you your papa. No, but no. Na Facebook your papa come tell you say na him be your papa. Listen, listen, listen. For example, for example now, maybe the mother and the father no agree to marry. You understand me? Okay, now the woman take the pikin follow body, just like as you dey. Eh? You and your husband no dey. You carry My own don die. Okay. Okay, sorry if it happen like that, I don't know. You understand? Okay, if really say he maybe he dey alive, tomorrow your pikin come say, "Okay, now mama or mommy, go show me my daddy." You no accept say me you show am. You know say that pikin fit offend you. If he raise alarm, if he vex. If you like, my sister, listen, may I tell you my kind of person. Wait, you are wait. If I raise up a child alone, the pikin grow say me I go show am papa when he abandon am. He carry knife or carry gun say he wan kill me or kill himself. If I lie this afternoon, say I no give am go ahead, me go kill me. If you know my kind of person, you no temper with me. Okay, okay, okay. If And wait, my sister, another thing wey I wan tell you. No be the pikin dey call for the papa attention now. And the man dey abandon pikin, say pikin grow, he go find him papa, he go wait make he find am by himself. According to your question. Okay. Now, if pikin no look for papa, you know say papa fit look for pikin. So na the pikin go decide. When the pikin decide say he get papa, no be we go force am. No, no, my sister, no dey look things like that. Na you dey talk things like that. I get answer for all rubbish. Na pikin dey find him papa. Una go wait according to una statement. Please share this video. I no dey take nonsense. If my pikin grow, for instance, say the man dey life, he carry knife. Well, lie to lie. You never know me. At least I don do God own, not to abandon her to be useless. Una never know me o. As I dey talk am, na so my mind be. Please, make una dey give me thumbs up. Abeg. He don grow. He say make I go find him papa. He say he wan only raise alarm. Wa lie to lie to my pikin. They say na him grow with me. You know as I be. Call the other number. Stop calling this number. Who dey call me, please? Stop calling this number. If you call am again, I go block you, okay? Thank you. Call the other number. If I call your number two times, you know say I dey use the phone. Now go kpai you since you deaf. You dey watch me, you deaf. You call me, I cut your phone, you know say I dey use the phone, okay? Or else I'll pause the video, I'll first go block you. You dey hear me? If they cut your number two times, three times, five times, know say the person dey use the phone. Call the other number, you go ask say, wait, make I block the goats. I no need to talk. If you no dey watch me, if you dey watch me, you go know say I dey use the phone. You go hear wetin I dey talk. Wait, make I block the cowards. Ehen. They no dey follow dem dey talk. You block am. I don block you. Call again, na idiot. See, you no dey watch me. If you dey watch me, you hear wetin I dey talk. Ehen. So go get yourself fix. Ehen. So, if my own child grow, e don get sense to look for a papa. Although, if pikin know you as a mama, eh, e go know if you wan even do that kind thing, e go make sure say e first settle you for mama. E don do am maybe 5 years to calm her mama temper, to make sure say all money wey the mama spend, she don pay. You don understand? E don pay. Pikin wey e know him mama, and I make am women, please, please, know the kind pikin wey you go born. They say that they look person, they push. You dey feel me? If your pikin understand your kind of person, eh? E go know as e go take handle you. Na im make am dey say brought up a child. Please, abeg, where you for dey watch, abeg, dey give me love and like, abeg. If you brought up a child in the way he or she will grow, so that when he grow, he will not depart from my children. My son shall know. With my eye, they know when I'm angry, they know when I'm happy. You understand? With my eyes sign, my symbol. If my son open door now, I fit use eye talk to my pikin, go back. Na those kind children I get. Even so, shall don confirm and then they talk am. If we go appointment, my son dey look my eye before he answer question. You dey feel me? My son dey look my eye before he answer question. They know. E dey my paper, e dey my file. You know say if you get your hands, before they stop working with you, they dey write information wey as the behavior of the pikin, your behavior as una take dey, they dey write am, e dey my paper. We dey talk with face, eyeball. Okay? So, na make me no get the plenty. With me and my children, we dey communicate with eyeball. Okay? So, my people, all those trash wey una dey talk is uncalled for. My son, I can disown am the moment he decide to look for his father when I no sign. The kind mind wey I get, if care is not taken, no be threat. Eh? I go do danger o. I go do danger. I wicked o. Na make me no dey fear person. Una no know me. Na me born am. Na me suffer follow am. If you wan kpai yourself, make you kpai. Mo well, and I go support am make e fast. So all those rubbish wey una dey talk, una get carry out of my page. Una come here, come dey ask me question. Una go the normal place. E get papa. If person come and say na him born am, eh? Government no dey give two people two rights. Okay, say make dem leave am there. We are against it. So make una shut up. Make una no dey come my line. You people are not my lovers. If you be my fans, you go understand the kind person wey I be. And besides, if you dey watch me, KO family no collect the pikin. She no seize am. The pikin na stubborn pikin herself. Una forget say they say im mama dey before e kpai. You feel me? Na KO family repair that girl life. Why are you coming for rubbish? You hear me? Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. That caller na idiot o. Big time idiot. Time when Alice dey write say before the woman die, he tell papa make he come carry him pikin. He no come. He no sabi, the caller no sabi read. No, no be na make me do translator. I call translator for them. They no still understand. Okay, person don tell you, you I say wait. You know say that they look all of us like illiterate in social media. So may e no come be like say wetin I read, e no complete. Na make me post the letter. Still, then when we go school, they still blind. Even KO family still post am. Thank God the woman still talk am, still write am with her hand. Say the woman say, "Come carry your pikin." After 2 months, person wey you claim to be your daughter, after 2 months you no come. No. They don die now. Na now you want. Na now you wan come. No, if make she, they go still kpai. And secondly, all those people when they say KO family, KO family, to adult not even easy. Because for Nigeria sef, e no easy, not to talk of Europe. So the caller may go back before he call back. Okay, thank you. May which soap you go use? Bye bye. Which soap you go use? Anyone when you like, if you like say na local one you go use. Na so that go better. Make one use black soap. Okay. All right, bye bye. Idiots. They call you, they talk. No, I no add my children. Oh. You just say this woman dey life, this man go come out. No reason now, even without, if I still no dey life, my own when e don kpai family come, I go worry them with my spirit. Being a father make you born pikin. Una no dey see am say na this phone they take dey call. I dey call to una number, una call another line. I dey call to una call, una call another line. If I call time, you know say I dey use the number. You know say I say I dey pick call my people. I no dey like to dey provoke, I beg. Call another line. I no wan pin the number because if I no pin this star here, they no go support my page with star. If una dey follow my program, you get my two number. Go my page. Go on my pages. If you the one wey you call, I no pick am. Go take the other number. Na two number dey my page. Please. Okay? Hello? Hello? Look where you dey watch me from. You see am? They go dey disturb you. They know if they talk. Make we analyze the video. Please call am. Una go baff according to our supporter. Yes, I got me tonight. Really? That is social media for you. You don't need to brag and say you want to buy the door for me, please. Does still come again? You no need to brag. After you brag, then you wait for what you go see. So now, it's not my fault. Now you talk about court. You never know me. I don't brag. I will deal with you. How Even before, we dey even dey talk, say, "Make you no go bring you court paper." If na wetin you fit do to calm this thing down, we give you go ahead now because too much of everything is bad. This one wey threat don come dey follow am so. This is threats. We deal with you. That is what you started with. You started, you will deal with me. Today, see me and deal with now. Una come dey cry, say make me I leave am. So Nobody dey cry. No know my right. Nobody dey cry for you to leave am. Continue. Where, where? Una go for say make you beat me, make you faint me, right? Now this one dey tire me for una. When the person go start something, una no go tell am say this thing don do enter house. When she was bragging, do a three video before I replied her. Una no come and enter and say, this woman wey you want talk to, you no know am o, e go pepper you to the core. Una leave am. Hello. Hello. Hello, good morning. Hello. Good morning. I dey watch you for life. Okay. Thank you so much for your good work. Thank you. You are a lovely woman. May God in heaven bless you. Thank you. You will never lack good thing in your life for standing for the truth. You too. Let me reply that caller that called before. Nothing much to say here. I'm a mother too. You understand? Something happened to my friend years back. You get me? She have a baby for a man, and the man go behind the girl to date the girl best friend to impregnate her and abandon that same girl in question. Then now, the girl will now come back later to come and collect that baby. No, if he come out later, they go say na papa, papa na papa. Okay, imagine. My sister, papa no be papa. They dey see papa, they dey see useless papa. They dey see sperm donor. They dey see irresponsible. They dey see squat sperm donor. Imagine. Yeah, person wey be say he abandon that girl for long. You wan come back now, come carry that girl. For Facebook. Get one thing right here. They dey say property, property, property. The promise go die, leave that property. That girl, everybody go die, leave that property. Wetin matter most for here na that girl happiness, that girl head. Yes. For Facebook, e dey destroy that girl, as in reputation, as in the girl head for Facebook ever since. You think of the girl head ever since. What you think of is about property. Because I read that letter, everything I'm seeing there is property, property, property. What of everybody go die, leave that property one day? Why you not talk about that girl head? E concern am because the girl never matter to him. Because if really say if you want, you go, even though if the pikin dey with KO family, he go fit go back. She say he wants to collect am. He go go for the right process. I tell ya. Go meet KO family, KO family. Before you know, the guy don complete 18 years. If he complete 18 years, then you can decide what to do. Maybe if you have good relationship with the girl, you understand what I need now is to create good relationship. No be you dey go dey shout around for all the whole Facebook. Everybody don know your daughter. Everybody don know the story. You know that one. E be like person wey need as in psychology treatment. Eh? You need to go for psychiatry to check his brain if it's really right. Because for you to say you wan go for this thing, DNA, do this one. For example, you go for DNA, no be you get the pikin go. Okay. You no need to destroy that poor girl life now. You want to destroy that girl life. You know, I so much appreciate you. You are a lovely mommy. May God in heaven keep you moving, you know. Amen. Nobody fit bring your profile down. It's not possible. Abeg, una dey support me by giving me thumbs up, abeg, because they dey try, they dey send me everything to click to collect my page. If they no go ever fit, because God, even God don bless, no man fit curse am. Make dem dey shout bark like dog. God know say no be clean heart for this whole story. Because if the father really need the baby, make e go start for the beginning. That is what we are fighting and fighting for. Family. But settle this family, say, ah, forget about property. Property is nothing. No, na threat, e come dey threat. Don't get like, don't threaten everything. Me, I work with social here. Don't threaten everything. You know, you can use it against that girl. If you don't know, see, manner of approach matters a lot. What you utter from your mouth matters a lot. Let me, there's one word, there's one comment I leave behind that very day. I said, come, you see all this caller, they will not be by you. Even me calling you now, you understand? God forbid bad thing, I even call. Nobody will stand by anybody on that day. You understand? Any caller wey come give information, ah, na so e really see this one. You understand? If something happen to that girl, happen to that lady wey dey bark like say na this thing, they no go come stand by am. Na only thing, if any caller go call her again, they go throw away their SIM card, kukuma, make you no reach them. Make you come testify. You understand? Thank you. Thank you so much. I really appreciate you. God in heaven bless you. You too. Bye. Bye. No reason I'm gonna tell her say, hey, madam, park well o, madam, stay one side. Eh, eh, what matter, man? Una leave her make e come dey brag abrado for social media. This girl dey lie, eh? No, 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 come see dey cry. After wey the matter was going on, na Valerie baby take enter. I dey when they bring Valerie matter come, e come join the matter when e dey ground. So I no see the reason why una dey cry, una gang up, dey do evil. Me, all of una. Hello. Hello, good morning. Good morning. My able proud mom. Good morning. Good morning. Good morning to all our viewers. Proud mom, I want to first of all appreciate you for the wonderful work wey you dey do. To stand by truth is not easy. Yeah. Then I want to second appreciate you again for all the audience wey you dey give people, whether they dey talk rubbish or talk something useful. At least you gave them an audience. Yeah. But now, I want to talk something for this group. Actually, I've not called to say anything before, but today I want to say something. First of all, they say that woman wey call just now, they say why Promise go dey alive, person go come adopt him pikin. I wan ask am, where Promise been, Promise been die when white man adopt him pikin? He die, and now he wake up. Was he dead when a white man adopt him pikin? He no adopt am, point of correction. He father am, na him send father shaft. Okay. But pikin dey belle, pikin dey belle when he send am. He in hospital, he for send father shaft, no be adoption o. Papa. If to say the man been still dey alive, Promise for go stand fight white man say he wan collect him pikin. For where? For no fit try am. Now they say, Mumu Vera dey say, we get culture for Africa. We get culture for Africa. Make dem go follow their culture for Africa. People, wetin we dey fight against, no be Africa we dey. We are in abroad. Man wey no pay money for woman head dey get pikin. I tell you. As we get culture for Africa, man wey no pay money for woman head, him dey get pikin. You know wetin dem be wan try do? That African mentality, and because say the girl no get mama again, go easy for people to fear. Okay. Proud mom. Dem no know say angry, angry women dey life wey dey vex for una. As she die, she born for one guy, baby girl. So for now, they tell her say, since this girl mother don die, you come do the needful. No. So that you go fit take your daughter. He say, for where? When pikin grow, go find him papa. Eh. I say, okay, God don punish Satan for here o. You know what I did? I went and adopted Joy legally. Legally, now I adopt am. So the last time, like a year ago, now he come say, him daughter, how e dey? I say, you don't have a daughter. The last time I checked, her name is Joy Felix and not Joy Johnson. So you don't have a daughter anywhere. And I'm ready to contest with him anywhere. He never call me again. For a child of 7 years, he never asked. You come last year, they ask me your daughter. Which daughter? Okay. You no pay for your mother head. So no be you get pikin. Okay. Pikin belong to the woman family. Yes. So people should get it straight. One mumu man go pregnant person. He go keep you, you go suffer, you go born, you go go through the labor pains and everything. You go suffer, dey take care of pikin, go come from nowhere, say pikin go find a grave. Na una grave, na the pikin go find una grave. No, no. You go come out from your sleep, say you wan come take papa, you wan come take pikin. I use this medium, I pray for every useless man. May God punish you. Amen. If you no take care of pikin, where you pregnant woman, whether, see, you might not be a good husband, that doesn't mean that you can't be a good father. Okay. Say you no marry woman, no mean say you no go be better father. So if you decide to dey useless, may God punish you the day you come to find that pikin. Amen. Now you comot for there. Another thing wey Promise need to ask himself. Valerie father, mother die about 3 years ago. Where were you? You didn't even go there. You didn't fight for your child. He never even went to visit her in orphanage home. If he been get, I want callers to understand one thing. If Promise had a relationship with Valerie, it was when after the death of Bonita, now they for ask say, who go take care of this child? If that child go tell them say him father dey. Okay. But it's because he never had a relationship with the girl. The girl doesn't know him. Then now you just wake up. You don hear say one money dey. One, okay, you wan come reap from where you no sell, eh? Eh. May God punish you. Amen. Then a useless wife come out as a mother. You claim to be a mother. If you be better mother, now you for dey ask your husband, this girl, the mother is dead. Please, let's fight for the custody of this child. No, they say 18 years. They say 18 years. Mumu Vera wey get five for Africa come tell you say one money dey involved. You come out, come dey disgrace yourself for social media, thinking say na Mabel you dey disgrace. Mabel. Please, guys, share this video, guys. Share am. A lot of women go learn sense for this matter. Make una stand for una children. Una dey take care of una children alone, you no get papa. Disgrace yourself. If I take care of my child alone, make stupid man come out any day, come tell me say na him be the father. Okay. I go tell her say, na me go tell you say no be you pregnant me. Go to hell. No DNA, nothing. Na woman know who be the father of your child. Of course. Come out, come dey talk nonsense. They sell the girl up and down. Look at Vera. Vera, I shame for you. I say your type. If human being na God, Vera, you no suppose get pikin because you are a disgrace to motherhood. You are a disgrace to motherhood. You leave your own five for Africa. You come dey fight for person one. No be shame be that. Na only person, God wey get fish brain, na him go fit act like that. Because I'm not sure say na human being brain dey your head. You suppose take care of your own first before you go talk of taking care of other people's own. You never fight for your own. You go dey fight. Justice for Valerie. Which Valerie? Even the Valerie, Vera don lie lie till her mouth sef don comot from shame. Eh? Na me shame me because the shame na shame never make her drop the case. Make you forget that matter. May God bless una. All the people wey dey fight for this girl, may God continue to increase una. And anybody wey say na Valerie na him carry come social media say wan come take make caricature, God go give her caricature, go make her caricature to other people. Amen. People go laugh her, go laugh her generation because as she dey take dey drag the innocent girl wey no get mother, e dey drag am up and down. Hey. You wey children. Like say na she be caught. See, you see those children wey you leave for Africa, ma tell you one thing. Tomorrow, God go help those children. They go come out, they go become people. Vera, you go shame. Say they go shame to even introduce somebody to you. Say, na you be their mother. Because already you be disgrace. You be disgrace. No, na make her dey fight for Promise. Because mama na mama. No go fit take care of children. Na the first time I see say mama dey abandon im pikin be this. Hey. I never see this kind thing in my whole life. Na for Vera body, na for take see say mother go fit deny im own pikin. And you dey there dey shout, Promise, Valerie get papa o. Then the stupid house boy wey im carry say na husband. I pity you. You better get a life for yourself. Get a life, Benjamin. Stop following that old fool to be misbehaving. Get a life. You're still a young man. Go and get a life for yourself. Go and get a life. If you get ears, if you no get, say, for this life, you no wait for somebody to tell you, say, don't be stupid before you know that you're doing something wrong. You get to call you. E get stage wey we dey reach for life. You no need anybody to advise you. You alone go call yourself, enter house, advise yourself. Say, ah, am I really doing the right thing? Am I going the right way? You advise yourself. But for Vera case, hey, all the people wey she dey follow, na people wey their own mumu sef na mumu 5,000, mumu 10,000. So how they go come take advise her when be say na water dey inside their brain? How dem go take advise her? Nobody. No, papa na papa, mama na mama. Yes. Even though you're bad, then anytime you take come from nowhere, to say the pa, you come meet the call to accept her. Mama na mama, papa na papa. He don realize the mistake. Mama no be mama. You cannot tell me that a relationship of a mother that took care of a child and that of a mother that abandoned a child are the same thing. A lie. Okay. Don't be deceived. No, mama na mama to them. Papa na papa, even though he's useless. Na him born me na. But they will never have a relationship. That is what is happening between Valerie and Promise. He was never there. So No. the relationship of They even called him to come and carry the child. He refused. They even called you. Now you don hear say money dey involved. You waka dey come. He won't come. God punish He because na yahoo yahoo na yahoo yahoo. Na he wan use the girl for blood money. He wan come reap where he no sow put. He wan come reap for where he no sow put. Eh. Where you no work, you don ever see somebody, say another person go plant corn, person come dey uproot am. Eh. Where that one dey happen? No, na as a traditional, no, Nigeria get culture. If they abandon pikin, they can come and take it anytime. Which culture? Make that culture kill all of them when they have Amen. children. Amen. Amen. Make that culture wey dem dey think say you go just abandon after you come. Make that same culture, make the gods of this land, make the ground, make Nigeria, make the soil, kill all of them. Fight. Amen. Amen. He said, not only man, or even woman. Say make it take care. Amen. After you go come say papa na papa. I say make this land of Nigeria fight against am. Amen. Make this land no let us see peace. Amen. No better thing go follow you. Amen. Wake up to your responsibility. Amen. Oh, amen. Useless men. You waka, KO family, give me my. You give KO family pikin who? Ask am. Muna let me get peace, oh. Muna let am get peace. If una say una no go let am get peace, may the Almighty God not give you people peace. Amen. Your night will be peaceful. Amen. As una say una no wan give that woman and her family peace. The thank you wey Promise suppose come do for that family, na im be to dey drag her here, drag her here. Make heaven drag you. Give you trouble wey you no go fit carry. Amen. So that you go leave her alone. Amen. Vera, I pity you. You see, before this case go end, I prophesy. You go Abeg, una give me love and star. Una use star support me. Give me star, guys. See yourself for kirikiri. Before this case go end, eh? You go go rest. The only luck wey you get say their prison no dey like Naija prison. Yes. Maybe they go deport you from Nigeria. Make come dey for Nigeria prison. Before this case end. No, they dey find people wey dey talk truth for you. Can you imagine? You go see yourself. I no know which erosion wey flush that girl open door for am reach Germany. Who open door for that one? She's not supposed to be in the Western world. She's not supposed to be there. She is not supposed to be there. Eh? She is not supposed to be there. Which erosion? Even if you went to a white man's country, what you were supposed to do was to go down, learn the rules and regulations of living in that place, learn the law binding that country, behave yourself according to the law. Una stop to dey give Nigeria bad name. I tire o. I even watch one of her videos some time ago where she go stand there, they say na ban of abi where they dey call the place. They call person make they come fight. I dey here, e no get come make we come fight. I shame your shame, Vera. Na me come dey here for Africa, dey shame. Man na woman o. I said, can you imagine say this one go another man country na fight take carry you go? I shame your shame. Vera, beg, get sense. You dey talk say And she expect Enoge to come meet her make they really fool themselves because everybody na the same. That one, I also passed through one of her video where she dey tell whether na Lolo, say make Lolo stop to dey analyze her matter. And you dey analyze people own. Eh. Why they no go analyze your own? They go analyze you till you comot body for Even my own, she dey analyze me. They go analyze you till you comot body for wetin no dey right. And Vera dey tell you, just dey pray to your God because prison dey close to you. You see all the evidence wey you get, time don reach, you go soon bring am come. All those people wey dey back you up. Like say she dey there when Mama Valerie do promise wey she go know who she born her for. Yeah. You go bring all that evidence come. You see this life, if you don't make use of your brain, people go help you make use of am. People will be pushing you. Go Vera, go boss lady. You be boss mumu. Go Vera, go boss mumu. Go Vera, go boss mumu. When it happen, my dear, no go Vera, no go boss mumu. They go leave you. They go leave you for back. They go leave you for back. You go go face the consequences of your action alone. Then now you go know say they just push you. You go think say na love. Now they love you. They don't love you. And when problem, they know your lovers. Thank you, my lover. Thank you. You never get lovers. Make I tell you. No wahala. Comot body for wetin no dey right. You are a mother, even though you be useless one. At least God still favor you, say you born. If na only me, na me be God, I no give you pikin. Because you no qualify. Even the one wey dey Europe, say when they still dey pay you 1 1 naira, you don't even fit take care of them properly. How much more the ones wey dey Africa? Sorry to say that. Thank you. Thank you. You no be that lie, no be lie na. Shout for this video. No, I don't talk as I never see presenter wey go do something wey me go use Ilaje test for your body. So I can see this opportunity, like I go fit test am for una body to really see how come e go work. Yes, me I no dey brag. E don tey when I dey talk about this social media. More una ma una business. I say lalo. Na brag you dey brag. A brag you she. I be six, seven presenters, and una picture and everything will be submitted. And anyone wey luck run against for inside, you will wait for me. Yes, all of una, they want check all of una because me no dey hide my own. Me, I'm not a pretender. I dey always dey talk am. I no near you, no near me. When you near me, you wait for me. When you near me, you wait for me. I go deal with you. If your head too strong, I know where to go divert and go. But me, I go know say my heart clean. Since on this social media, I never near you. Madam Gbomo Gbomo, did I near you? Have I had a natural problem with you? No. It's the video I analyze. That is when you come up. And this video of it is not mean that. Okay, video wey you no do, you analyze her video, she come up. Now, we the presenter, dey analyze your own. Why you dey cry? Why you wan get the one wey you wan kpa? Why you come dey complain now? Na video wey you see, na you analyze, wey she say she wan sue you. Now we dey analyze your own. Why you come dey cry? Hey, so be as on Regbe. ¿Qué pasa? Wetin be una problem? Let's be honest now. Truth is bitter. Haba. Haba. This na person talk am wey me analyze. Then you start to dey do kati kati, dey do kiti kiti. My dear, I tell you say me and you go go Ilaje. Now, na so you still talk wey we dey analyze. So so my sister. So no cry. Na the one wey you still talk now, na me dey analyze. Na me still go, abi na me go carry a Valerie come out for inside. No be your platform. We for you know who born pikin, who no born pikin. Haba. It's time now. But me, I no go tell you wetin me I go do because me, I no be brag brag though. Get dey brag, you say you no dey brag. Get ready now. You are dance on my toe. Me, I go deal with you to an extent. You go go Ilaje, you go go Ugbesu. Yes. And all those places, if your hand You go carry am go Gbeje abi Ugbesu, say she thief your pikin abi she gbo omo you abi dey no. He call the other line. Call the other line. Na two number I get. If una try this one, no pick, call the other line. Wetin you wan come carry am go Leje go talk? Wetin you wan carry us go Leje go talk? We gbuomo you are, we thief your pikin, we do this, we analyze you the way you come. Na our work. I accuse you for, you will be free o. If you no clean, anything wey you see, you go bear am. So na thing I dey do for inside body right now. So get ready. Me, I no get time to shout for social media. Everything about you, I don keep am. This evening. The threatening is too much, my guys. Threatening too much. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. How the family? We thank God. How you? We bless God though. I just want to talk just two points wey I get. Sometimes, some people, if they no go school, e dey make them dey get dey mad. They say school na scam, school na scam. And na scam for Nigeria, but no be scam for another place. Na only Nigeria for be scam. Na everything. Wetin she no know be say, as far as say that if ordinary dog for where me I dey live for here, na it's documented. Cat enter your house, okay, you go abduct that cat. Okay. Cat, ordinary cat for here where me I dey live so. If No be only you want, my sister. They go write poster come out, missing cat. Anybody wey see am, because that cat e don get family. Not to talk of pikin wey be say e don grow. I wan make one example for my own self. They say person no dey know finish. I get three children. Me, I no dey hide my matter. I get three, two for one man, the other one for another person. Those three children I dey talk to you so, my first daughter, she's 19. The second one na 17. My son na 12. Their papa no know whether they dey live, whether they dey chop. Una dey hear? I still dey talk am. Na me be their papa, na me be their mama. The two girls wey dey, their papa dey close to them. Already they don dey bear their papa name. I go even tell their papa say, see where your pikin dey go. The last time my daughter wan, their two wan write exam, they call their papa ordinary 40,000. Their papa dey shout say, where you say make I for see? E no know as those children take dey live. E never pay school fees one day. Not to talk of say na feed the money go give. The ordinary Christmas, they no fit buy the ordinary pants. Na how man be man? Okay, now, no, you know me, all woman na woman, oh, mama na mama, papa na papa. Na im mother na dey suffer pass for where e go born put. Men na to carry that their block, they don do wetin they wan do, they dey donate sperm up and down. Me, I dey tell them say if they give me gun, my own children father, I go kill them. Nothing go happen. Okay. I go kill am. My own son, once it's by next year, I wan change him name to my papa name. Na man, the girls go marry, they go go husband house. They go change their name. My own son, I dey change. I go, yes, my own son. Abeg, make una dey teach the children well, eh? Wait, make una dey tell the children say they no get papa now, so that make they grow meet am in case the man come, they go hate am, eh? My own son no go even fit know him papa. Okay. She say they take born na only two person dey see papa for face. Okay, even though e grow, abeg, dey put back, dey let am dey know the story so that in case anytime e take come, e no eat for where e for sweet, e no go fit forgive am, even though e know am later. Before my pikin go even grow, before papa go see am, him papa go don die. Amen. E no go see anything. Even my own children, I tell am say my own children, the two girls, na they go bury their papa, they go marry. Amen. So no be all men be men. Promise wey you abandon pikin since 13, since when pikin dey inside belle, na now you come carry brokos come and say, "It's my daughter." Wetin KO family dey do? Me, I dey talk, me, I no go fit do am. Even me. I no go fit. I no go fit, because first of all, to carry another person pikin, if anything happen to that pikin, KO family, they go go jail life. Of course. They go go jail. Nobody go release them. Talk like say come adopt the pikin, come carry am come house. E dey feed am. I don't know the some people say they behave, but I fear will not fear Benin people. So I'm telling you. That Vera, Nini, we know Vera. Very soon, make e go Nigeria. Na your children go kill am. Okay. Your own children, na im go kill am. So just relax your mind. Here we are going on, me, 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 me. Osalobua, you go go, no, KO family, here, you me, Alawa, oh, yeah, no. Yes. Promise Onyamo. I donate this bar. I mean, this bar, ni, donate now, don't, oh, yeah, because, oh, money, yeah, be na, oh, yeah. Ekwa. Emi a o yari ba money.